Ogródki piwne przy kawiarniach i restauracjach w Opolu to jedyne miejsce, gdzie można legalnie spożywać alkohol na świeżym powietrzu. Wczoraj podczas sesji Rady Miasta podjęto uchwałę o zakazie spożycia alkoholu niskoprocentowego na bulwarach nadodrzańskich. Taki zakaz tak naprawdę obowiązuje w całym mieście. 2 lata temu radni zrobili wyjątek i można było spożywać alkohol niskoprocentowy na bulwarach, ale ta zgoda została cofnięta na wniosek komendanta miejskiej policji w Opolu. Winny jest oczywiście koronawirus. Chodzi o ograniczenie ilości zgromadzeń w miejscach publicznych. Zakaz będzie obowiązywał do końca epidemii, czyli tak naprawdę nie wiadomo do kiedy. Sporna uchwała wchodzi w życie 14 dni od ogłoszenia jej w Dzienniku Urzędowym Województwa Opolskiego.